Kâo čiăng răk hŏng klei Yuăn. Snăn jing klei Siu Kim jing. Siu Kim jing knuă Yuăn klin nao phă ala čar Mi. Mâo truh kơ êma năm blư̆. Snăn ară anei jing knŭk kna Mi amâo lŏ čiăng kơ ñu ôh, jing trục xuất brei ñu wĭt ti ala čar Việt Nam, msĕ snăn. Snăn ñu jing knuă Yuăn klin. Ơ găp djuê jih êpul, snăn ti anei kâo lŏ sa blư̆ dơ̆ng kâo răk hŏng klei Yuăn. Theo thống kê của chính phủ Việt Nam và Liên Hiệp Quốc, người Thượng là một trong những cư dân nghèo nhất trong Việt Nam. Vậy mà mục sư Siu Kim đã thực hiện năm hoặc sáu chuyến đi đến Hoa Kỳ, một số được cho là Bộ Ngoại giao trả bằng đô la của người đóng thuế và những người khác được chính quyền cộng sản để tham gia tuyên truyền ở đây. Snăn drei ƀuh. Si ngă, êma, amâodah năm blư̆, jing Siu Kim dưi nao truh ti ala čar Mi dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu nao hlŏng truh kơ ară anei, ơ găp djuê jih êpul, msĕ snăn. Si ngă dŏ anăn, ti prăk ñu mă ñu nao, ti êdeh phiơr ñu đĭ, snăn jing prăk anăn jing Bộ Ngoại giao Việt Nam bật đèn xanh brei ñu dưi nao ti ala čar Mi, jing brei prăk anăn lĕ jing prăk đô la, msĕ snăn. Snăn, ñu lŏ lač mă ti gŭ anei. Msĕ snăn. Trong những chuyến đi này, ông đã gặp gỡ những người Thượng và các nhà lãnh đạo tôn giáo ở Bắc và Nam Carolina, Texas và tiểu bang khác, kể lại cho họ những câu chuyện cổ tích về tự do tôn giáo dưới chế độ cộng sản ở Tây Nguyên. Drei ƀuh, si ngă, ñu nao, dŏ, ñu pia Bắc Carolina. Anôk anak Đêga čư̆ čhiăng drei jưh kđap, tinăn jing ñu pia đuĕ kơ klei, msĕ si knŭk kna klin bi mdjiê. Snăn tal êlâo jing djuê ana drei, phung yang ƀuôn, kahan yang ƀuôn drei truh tinăn, jing FULRO. Snăn tal dua jing phung thŭn 2001, 2004, nao tinăn hlŏng kơ ară anei, găp djuê jih êpul. Ƀiădah ñu dưi yăl dliê, msĕ si chuyện cổ tích dŏ klei đưm dih, jing klei đăo kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Ñu lŏ lač anei ti gŭ anei. Một cách tương đối dễ dàng, ông đã có thể gặp gỡ các quan chức Bộ Ngoại giao, nhân viên của Phó Tổng thống Joe Biden và Thượng nghị sĩ John Kerry. Snăn ñu dưi mtuôm msĕ si khua ñu pia, k'iêng aê Michelle Joe Biden, leh anăn msĕ si dŏ Thượng nghị sĩ Mỹ John Kerry. Snăn ñu lač ti gŭ anei. Một người ủng hộ chính cho Việt Nam Cộng sản, cũng như các nhân vật tôn giáo và các tổ chức và nhóm khác có ảnh hưởng đến các quyết định chính sách của Hoa Kỳ. Snăn jing pô anei ñu ủng hộ msĕ si ñu, ñu pia bí mật ñu đru phung cộng sản. Snăn jing knŭk kna Mi amâo tŭ ư ôh, jing knŭk kna Mi ñu pia quá trình theo dõi ñu, quá thừa biết ñu jing mă bruă kơ cộng sản. Msĕ snăn găp djuê jih êpul ah. Cũng như các nhân vật tôn giáo và các tổ chức và nhóm khác có ảnh hưởng đến và các quyết định chính sách của Hoa Kỳ. Các chuyến đi của Siu Kim cũng bao gồm các chuyến thăm Canada, Thái Lan và Malaysia. Si drei ƀuh, snăn thŭn 2018, ñu hriê ti ala čar Malaysia, ti ala čar Thái Lan, leh wăt ti ala čar Canada. Si ngă ñu ngă. Ñu nao hlăm tlâo bĭt anôk ala čar anei, jing si ngă dŏ ñu nao. Ñu nao anei lĕ jing ñu nao msĕ si nao ñu pia yăl dliê, nao hưn klei kơ msĕ si djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Msĕ si ñu dŏng jing tĭng kơ Yuăn. Ñu dŏng jing cộng sản, ñu amâo dŏng drei ôh. Ñu nao yăl dliê, si ngă ñu lač, msĕ si ñu hriê ti čar Thái Lan, ñu lač knŭk kna klin amâo mâo ăl ôh, knŭk kna klin brei klei êngiê klei đăo leh, msĕ snăn brei wĭt, snăn găp djuê jih êpul ah. Snăn amâo mâo klei jăk ôh, msĕ snăn. Snăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơh. Sau lần đầu tiên được mời làm diễn giả khách mời vào năm 2001, Siu Kim đã thành công trong việc tự mình trở thành mục sư của nhà thờ Liên minh Người Thượng đầu tiên, nhà thờ FMA, tức là F này, MA này, ở Raleigh, NC. Sau đó, ông kết thân với linh mục Mitchell Noel, giám đốc quận Nam Đại Tây Dương của nhà thờ Liên minh Cơ đốc giáo và Truyền giáo, người giống như một kẻ thực dân thực sự. Si drei ƀuh, ñu mă kngan, ñu cấu kết, msĕ si nhà thờ Cơ đốc giáo. Drei ƀuh si ngă, ñu pia, ñu viết tắt này, MFA. Drei ƀuh si ngă. Anăn jing ñu lợi dụng prŏng snăk, ñu dưi mŭt, ñu dưi kma hlăm anôk ñu pia dŏ phung sang Aê Diê. Phung dŏ mă bruă kơ Aê Diê. Snăn jih klei anăn, ñu srăng bi mbliư̆ ñu čiăng. Msĕ snăn. Snăn, kiểm soát nặng nề FMA và các nhà thờ có liên kết CMA khác. Drei ƀuh si ngă, ñu dưi mŭt, leh anăn ñu dưi liên kết, ñu gây ảnh hưởng dŏ bruă ñu anăn. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Ñu čiăng msĕ si gai jih phung sang Aê Diê, leh anăn wăt dŏ giám mục, wăt dŏ mục sư anăn. Nao tĭng kơ ñu, leh bi mdlưh hdơ̆ng găp mlŏh ñu ngă. Snăn ti gŭ ñu lŏ lač mơh. Bỏ qua cả những điều luật của nhà thờ FMA và yêu cầu tham khảo ý kiến của các trưởng lão của giáo hội và giáo đoàn. Đức cha Noel sau đó đã xức dầu cho Siu Kim làm mục sư của nhà thờ FMA. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă, ñu nao tinăn, ñu mjuă jih phung kơ anăn, leh anăn ñu brei mục sư FMA lŏ ruah dơ̆ng, leh anăn jing mă ñu mgơ̆ng tinăn, jing mrô sa, drei ƀuh. Ih ƀuh yơh. Tơdah drei amâo thâo ôh, drei amâo răng ôh, drei djiê ênưih pưi kơ mục sư Kim. Drei ƀuh msĕ snăn. Ya ngă ñu nao bi rai đuč, ñu jing knŭk kna klin, ñu pia sắp xếp sắp đặt leh. Drei amâo thâo ôh, msĕ snăn. Ƀiădah hŏng drei ñu dưi qua mặt. Hŏng kbŭt čar gŭm hŏng Amêrik ñu amâo dưi ôh, drei ƀuh si ngă, jing Bin Laden, ñu pia bài nhất số 1, ƀiădah si ngă Mi mâo bi rai leh mơh. Ñu jing là cái gì? Snăn drei ƀuh. Snăn ñu lŏ lač ti gŭ, sử dụng nhà thờ một bức dạng bắt nạt, Siu Kim bắt đầu tấn công các nhà lãnh đạo của cộng đồng người Thượng, đặc biệt là các cựu chiến binh kháng chiến trong rừng rậm và các mục sư và trưởng lão khác của giáo hội. Nă, ih ƀuh yơh. Si ngă, mục sư Siu Kim nao mŭt ti sang Aê Diê prŏng ti North Carolina, leh anăn ti Raleigh, si ngă, ñu bắt đầu, ñu duah mnêč, ñu srăng, ñu pia bi rŭng, leh anăn bi mdlưh hŏng phung dŏ kahan ngụy cựu chiến binh, leh phung kahan yang ƀuôn drei ƀĭt leh. Ih ƀuh yơh, ih dah ka, snăn leh anăn lu mnuih mkăn đa đa. Đưa ra những lời đe dọa giấu mặt rằng nếu bất kỳ ai phản đối anh ta thì họ có thể không được phép trở lại Việt Nam để thăm. Ih ƀuh yơh. Ñu ném đá giấu tay, ñu dọa ayŏng adei ƀơi anăn, ñu dọa djuê ana drei. Tơdah bi kdơ̆ng hŏng ñu, amâodah ngă lu bruă, snăn ñu srăng amâo mâo dưi mdei wĭt Việt Nam, amâo dưi wĭt Việt Nam ôh ñu lač. Drei ƀuh msĕ snăn. Djŏ mơ̆ bruă ñu ngă. Snăn jing jih klei arăng thâo jih. Mơ̆ng ñu nao jing rŭng snăk. Amâo dưi wĭt mdei Việt Nam ôh ñu lač. Msĕ snăn. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Snăn, ñu lŏ lač ti gŭ anei. Snăn. Người thân của họ hoặc nếu có tai nạn có thể xảy đến với họ hoặc những người thân của họ. Điều này là lan truyền nỗi sợ hãi trong cộng đồng, vì người Thượng biết rằng ông đã và vẫn là một phần của bộ máy cảnh sát tôn giáo hà khắc ở Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Ñu dọa si ngă, mnuih hŏi deh, drăm hŏi deh. Ih ƀuh yơh, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam truh ti Mi ăt ñu thực hiện msĕ snăn mơh, klei ngă ñu. Người Thượng hiện đang cư trú tại Bắc Carolina kể lại rằng trong khi Siu Kim là mục sư nhà thờ Potemkin do Cộng sản kiểm soát ở Pleiku, họ đã thấy ông tham gia cùng với cảnh sát và các quan chức chính phủ trong việc đốt một nhà thờ ở làng Lao, huyện Chư Sê. Ƀuh kah? Hlăm anăn ñu nao čuh sang Aê Diê ti plei Lao, jing ƀuôn sang ƀuh wăt ƀô̆ mta Siu Kim hlăm anăn ti Chư Sê, drei ƀuh yơh. Ông cũng bị cáo buộc là cùng với các quan chức cảnh sát truy quét các làng ở Plei Tốt, Poch và khắp khu vực huyện Chư Sê để tìm kiếm những người Thượng đã tham gia vào các cuộc biểu tình lớn chống đàn áp tôn giáo năm 2001. Ih ƀuh kah? Snăn jih klei anăn Siu Kim ngă, drei ƀuh yơh. Ti anei thâo yơh. Giảng với nọc độc từ bức giảng, Siu Kim đã tấn công bằng lời nói các thành viên của tổ chức nhân quyền người Thượng, nói rằng MHRO làm việc cho ma quỷ. MHRO tức là đã giúp hơn 1.000 người Thượng trốn khỏi được đàn áp ở Tây Nguyên và tìm nơi ẩn náu trong các trại của Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn ở Campuchia. Để đến Mỹ, họ cũng hỗ trợ 170 gia đình người Thượng với 913 trẻ em đoàn tụ với người thân yêu của họ trước đó đã được phép tị nạn ở Mỹ. Kể từ khi Siu Kim tiếp quản 60% giáo đoàn, giáo hội này không còn để phục vụ. Drei ƀuh si ngă. Jih klei anăn, arăng tiếp nhận, arăng čiăng snăk kơ djuê ana drei. Nao truh ti ala čar Mi, msĕ drei lač. Ƀiădah si ngă ñu lač kơ phung tiếp nhận, kơ phung čiăng anăn jing phung ksơ̆k mtâo ñu lač. Siu Kim lač kơ arăng, ñu pia kơ arăng, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, Siu Kim jing djuê ana drei răng snăk. Tơdah drei amâo răng ôh, si ngă, ñu wĭt ti Việt Nam, leh mơ̆ng Mi, ñu srăng lŏ ngă bruă kơ Yuăn klin dơ̆ng, ñu dơ̆ng lŏ bi rai djuê ana drei ti Việt Nam dơ̆ng ơ găp anei êpul. Msĕ snăn. Snăn ară anei, tui si kâo thâo, ñu ênguôt, Yua ya ngă, knŭk kna Mi amâo mâo chấp nhận ôh, dŏ ñu pia kơ gă dŏ nah mta, Êđê lač, dŏ bi mdjiê djuê ana drei. Ngă lhiăr, ngă knuă kơ Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn. Ñu đăo hgăm, ƀiădah amâo hgăm ôh. Tơdah hgăm sĭt nik Amêrik jum ñu, brei ñu dôk kơnăn. Jing đăo ñu mnuih jăk. Ƀiădah amâo mâo hgăm ôh, snăn arăng trục xuất ñu. Msĕ si hruê mùng 8 tháng 9, ñu wĭt sân bay Tân Sơn Nhất, ñu ênguôt êjai, ñu wĭt êjai. Yua ya ngă ñu thâo. Ñu wĭt ti Việt Nam, ñu amâo lŏ srăng hdĭp ôh găp anei jih êpul ah. Yua ya ngă, Cộng sản ñu lač msĕ si: Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh miễn sao ta giết được anh. Snăn. Snăn tinei mông jih leh lŏ mjưh.